استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وصحابته وتابعين وتابعين تابعين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأمة khususan abina wa ummina, sebutkan nama kedua orang tua masing-masing. Mustadina kemudian niatkan dan hajatkan apa yang mau dihajatkan masing-masing dalam hati. على هذه النية وعلى كل نية صالحة ببركة المناجاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إلا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإلا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إلا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر اللفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا افرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين رب لو شئت أهلكته من قبل وإياي تهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إلا هدنا إليك لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا إننا نخاف ويفرط علينا أو أن يطغى ربي زدني علما علم مسني الضر أنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون رب انصرني بما كذبون رب أنزلني منزلا مبارك وأنت خير المنزلين رب ما ترني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إلا عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما
رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين رب نجني وأهلي مما يعملون رب وزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب انصرني على القوم المفسدين رب هب لي من الصالحين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب علي مسل الشيطان بنصب وعذاب ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات من تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أني مغلوب فانتصر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إليك توكلنا وإليك نابنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب ابن لك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يذلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا نعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Para jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah tidak henti-hentinya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan nikmat kepada kita semua. Mulai dari nikmat kesehatan, nikmat umur, nikmat rezeki, nikmat ilmu, dan nikmat-nikmat yang lainnya, sehingga kita bisa hadir di dalam majelis ini, menggerakkan tubuh kita, melangkahkan kaki kita dari kediaman masing-masing sampai ke masjid ini. Mudah-mudahan hingga pulang nanti semuanya dicatat oleh Allah sebagai ibadah di sisinya. Amin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua hingga akhir zaman.
Para jamaah yang dimuliakan Allah, kita sambung pelajaran kita di dalam kitab tafsir surah Yasin, yaitu malam ini sampai pada ayat ke-31. Alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un. Tidakkah mereka mengetahui, kata Allah, berapa banyak umat-umat atau orang-orang sebelum mereka yang telah kami binasakan, bahwasanya orang-orang yang dibinasakan itu tidak kembali lagi kepada mereka. Artinya umat-umat terdahulu atau kaum-kaum dahulu itu harusnya menjadi contoh bagi kita semua, menjadi pelajaran bagi kita bahwa umat-umat terdahulu yang ingkar, yang tidak beriman kepada Allah, yang diutus Rasul kepada mereka tapi mereka mengolok-olok kedatangannya, bahkan mendustakannya, bahkan menghinanya. Mereka itu adalah orang yang ketika mereka diajak ke jalan kebenaran lalu tidak ikut, akhirnya dibinasakan oleh Allah, dihancurkan oleh Allah. Dan ketika dihancurkan mereka semua mati, tidak ada satupun di antara mereka yang mati itu hidup kembali. Nah, ini pelajaran kita yang bisa hidup kembali kecuali atas izin Allah. Maksud dari ayat ini adalah memberikan pelajaran kepada kita supaya kita ini yang masih hidup, yang masih diberikan umur oleh Allah, gunakan umur sisa hidup kita ini di jalan yang Allah ridhoi, ikuti segala petunjuk-petunjuk yang sudah ditentukan oleh Allah. Karena kalau sudah mati, sudah meninggal, kita meninggalkan alam dunia ini, tidak ada satupun di antara kita yang mati itu kembali hidup ke alam dunia lagi. Ini tafsirnya dari ayat 31. Kemudian ayat 32, wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Dan setiap mereka semua yang mati itu tadi, itu dikumpulkan lagi kepada kami, kata Allah. Yang ketika hidup di dunia lalu dimatikan, itu kemudian dikumpulkan lagi. Untuk apa dikumpulkan? Untuk dihisab, dihitung segala amal perbuatan ketika waktu di dunia. Makanya Nabi pernah bersabda, ma min ahadin illa wa yukallimu rabbuhu yawmal qiyamah wa laysa bainahu wa bainallahi ta'ala turjumanun. Tidak seorang pun, kata Nabi, melainkan pasti Tuhannya atau Allah akan bertanya kepadanya nanti di hari kiamat. Dan antara dia dengan Allah tidak ada satu orang pun pembela, tidak ada satu orang pun yang menerjemahkan di antara mereka. Artinya nanti di hari kiamat ketika dihitung, dihisab amal kita itu berduaan satu-satu, yang lain ngantri di belakang satu-satu, dihisab oleh Allah. Fayanzuru dzalikal 'abdu yaminan wa shimalan. Lalu hamba itu yang dipanggil oleh Allah itu dia memandang ke kanan, melihat ke kiri. Fala yara illa ma qaddama min amalih. Tidak ada satupun yang dilihatnya kecuali
hanya amalnya yang dahulu diperlihatkan oleh Allah. Wa yanjuru tilqa'a wajhihi fala yara illan nar. Dan ia melihat ke hadapan wajahnya, maka ia tidak melihat kecuali hanya neraka yang dilihat. Nah, saat itu fa fi dzalikal waqti, saat itu Allah melemparkan 5 pertanyaan untuk hamba, untuk kita semua nanti di hari kiamat. Yus'alu an khamsati asya, 5 pertanyaan. Al-awwal yus'al, pertanyaan yang pertama, fima afnaita umraka, dalam hal apa engkau habiskan umurmu. Ditanya oleh Allah. Kita jawab, umur kita dihabiskan bekerja, ini itu, beribadah, ini itu. Betul apa tidak? Dicek, dikeluarkan film kehidupan. Benar apa tidak apa yang kita ucapkan. Saat itu mungkin mulut bisa berdusta, tapi anggota tubuh yang lain akan menjadi saksi. Mulut mungkin berkata, oh ulun semalam waktu di dunia sholat, mengaji, menuntut ilmu. Mungkin iya mulut berkata, tapi anggota tubuh yang lain itu menjadi saksi. Dan dia di hari kiamat nanti akan bisa berkata kepada Allah. Tidak hanya mulut yang bisa berkata, tapi semua anggota tubuh kita di hari kiamat, di hari perhitungan itu dia akan mengeluarkan suara, akan berkata. Kaki akan berbicara, tangan akan berbicara, telinga akan berbicara, mata akan berbicara. Kata kaki, oh inggih benar, ulun dipergunakannya selama hidup, berjalan ke masjid, berjalan menuntut ilmu, berjalan untuk bekerja, jadi saksi. Tapi kalau mulutnya mengatakan, oh ulun semalam rajin nuntut ilmu, rajin sholat, rajin ke masjid, pokoknya macam-macam yang baik, apakah benar kakinya berkata? Itu kaki menjadi saksi. Tangan pun demikian. Tangan ulun gunakan untuk bekerja, mencari nafkah untuk keluarga. Ujar mulut, ujar tangan, oh kada, ulun digunakannya untuk mukul orang, nyakiti orang, macam-macam. Jadi mulut tidak bisa berdusta. Itu baru pertanyaan pertama. Kalau pertanyaan pertama ini saja sudah salah, wah ini berbahaya. Kemudian pertanyaan yang kedua, wasani fima ablaita syababaka, dalam hal apa engkau habiskan masa mudamu. Ditanya oleh Allah. Mulut menjawab, waktu muda ulun rajin sekolah, mondok, menuntut ilmu, habiskan waktu muda menuntut ilmu. Benar apa tidak? Diputar film, anggota tubuh semua menjadi saksi. Kemudian wasalis, pertanyaan yang ketiga, min aina tasabta malaka, dari mana engkau dapat usahamu, rezekimu, dengan cara apa engkau mencarinya. Berbicara mulut, tangan, kaki, anggota tubuh menjadi saksi. Kemudian pertanyaan yang keempat, warabi fi ayyi syai'in sarraftahu, dengan apa engkau atau untuk kemana harta yang didapat tadi dibelanjakan, dihabiskan. Jadi urusan harta dua pertanyaannya, dari mana didapat dan kemana membelanjakannya. Ini yang paling panjang urusan. Kalau 1, 2 itu sebentar menjawabnya. Yang 3 dan 4 ini panjang urusannya.
mencari harta kayak ini selama umur berpuluh tahun, dihabiskan ini. Itu hadir semua saksi-saksi. Semua harta kita yang dicari hadir menjadi saksi. Banyak harta lawas juga hitungannya. Lawas hitungannya orang sugih yang paling lawas hitungannya. Sugih itu paling lawas karena banyak harta udah hitung. Tapi kada sugih uyuh juga. Yang pasti sugih banyak harta digunakan di jalan Allah. Pertanyaan yang kelima, wal khamis ma amilta bima alimta. Apa yang telah engkau perbuat dari ilmu yang engkau dapatkan? Maksudnya ketika kita mendapat ilmu, apakah sudah diamalkan ilmu kita? Malam ini nuntut ilmu, malam Jumat nuntut ilmu, malam Rabu nuntut ilmu, pokoknya umpamanya banyak wadah pengajian nuntut ilmu. Apakah ilmu yang kita dapat, yang kita serap itu sudah kita gunakan? Itu ditanya oleh Allah. Umpamanya di akhirat ditanya, waktu di dunia sholat apa tidak? Kada jari, jujur mulut, tangan, kaki, semua jadi saksi. Benar apa yang dikatakan mulut? Benar ya Allah, tidak pernah sholat. Kenapa kada sholat? Kenapa tidak sembahyang? Tidak tahu ilmunya, tidak tahu cara sembahyang. Apakah di dekat rumah ada pengajian mengajar fikih sembahyang? Ada. Pernah hadir sekali, umpamanya juga. Kenapa? Waktu apa sekali? Waktu Isra Mi'raj ada menjelaskan sholat. Itu seumuran sekali. Apa yang didapat? Nggak ingat. Atau ada umpamanya, apakah sudah diamalkan? Nah ini ditanya, ilmu yang didapat ditanya oleh Allah. Wa fi hadisin akhar, dalam riwayat lain, itu tadi kan di akhirat seperti itu pertanyaannya. Riwayat yang lain ada beda pertanyaan. Awwalu ma yus'alul 'abdu yaumal qiyamati 'anin na'im. Hal pertama yang akan ditanya kepada seorang hamba pada hari kiamat adalah mengenai kenikmatan. Kenikmatan ketika hidup di dunia itu ditanya di akhirat. Yuqalu alam nusihha jismaka alam nurwika bil ma'i al barid. Akan dikatakan kepada hamba itu, bukankah kami telah menyehatkan tubuhmu? Bukankah kami telah memberimu makan dan minum minuman yang segar? Itu ditanya di akhirat. Oh inggih ulun makan ini minum ini. Lalu dengan makan, dengan minum tubuh menjadi sehat. Apakah digunakan tubuh yang sehat itu untuk beribadah kepada Allah? Nah ini ditanya. Maksudnya supaya kita ini ingat bahwa ketika kita bisa melakukan aktivitas, bisa melakukan ibadah, bisanya itu karena tubuh kita sehat, karena tubuh kita kuat dan sehatnya itu karena kita makan, karena kita minum. Dasarnya tadi itu. Nah, makan dan minum itu adalah pemberian dari Allah. Karena diberi oleh Allah makan, diberi oleh Allah minum, lalu kita makan minum, sehat tubuh kita. Nah, apakah ketika sehat tubuh bisa bergerak dengan sempurna tubuh ini digunakan di jalan yang Allah ridhoi? Itu ditanya.
nanti dihisab di hari kiamat. Itu pertanyaan dalam beberapa riwayat. Nah, mumpung masih hidup, soalnya sudah dibongkar, dipadahkan nih soal pertanyaannya kan kalau di dalam sekolah itu apa, bocor soalnya sudah tahu sudah. Oh, nanti pertanyaannya seperti ini. Berarti mumpung masih hidup, siapkan terlebih dahulu supaya kita bisa menjawab semua pertanyaan dari Allah di akhirat nanti. Kemudian ayat ke-33. Ini cepat ya kita. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Dan suatu tanda kekuasaan Allah yang besar bagi mereka adalah bumi yang mati, kami hidupkan bumi itu, dan kami keluarkan dari bumi itu biji-bijian, kata Allah. Maka dari biji-bijian itulah kita semua bisa makan. Ini tafsirnya begini. Artinya Allah punya kekuasaan yang sangat besar. Allah bisa menghidupkan kita yang mati ketika di dunia, lalu dihidupkan kembali di akhirat. Ketika di dunia mati, meninggal, masuk dalam kubur sekian tahun, sekian puluh tahun, hancur daging, hancur tuh sisa tulang aja lagi. Kalau orang yang tidak beriman dan menakarnya dengan akal, tidak mungkin orang yang hancur sisa tulang bisa hidup lagi, tidak mungkin. Tapi ayat ini menjadi dalil, menjadi dasar bahwa Allah punya kuasa. Bumi yang mati saja bisa Allah hidupkan lagi dengan turunnya air hujan, dengan keluarnya biji-bijian lalu tumbuh menjadi pohon, berdaun, berbunga, berbuah, bisa menjadi makanan untuk kita. Nanti di akhirat pun demikian. Kita yang sudah mati, hancur daging, sisa tulang belulang, di akhirat pun Allah kuasa untuk menghidupkannya kembali. Ini dalilnya. Jadi surah Yasin ini lengkap, mulai dari awal kita menafsirkan sampai di sini aja sudah banyak dalil yang menjelaskan aktivitas kehidupan sehari-hari di dunia sampai menjelaskan kehidupan akhirat. Yasin. Makanya Yasin itu hatinya Al-Quran, kata Nabi. Penjelasan muqaddimah dahulu. Di Yasin dijelaskan tentang hari akhirat. Di Yasin dijelaskan semalam orang mati bisa mendengar dalil talqin. Banyak di Yasin. Yasin juga bisa mengobati segala penyakit macam-macam asal yakin. Jadi surah Yasin ini komplit, lengkap isinya. Makanya kita bila berselamatan bacanya Yasin. Kenapa Yasin tuan dibaca? Pertama, tidak terlalu pendek, tidak terlalu panjang, sedang. Jadi para ulama sudah memilihkan surah yang tepat, fadilahnya sangat banyak, dibaca surah Yasin. Dari itu tafsir surah Yasin ayat 33. Kemudian ayat 34, wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha minal uyun. Dan kami jadikan, kata Allah, padanya kebun-kebun kurma dan anggur, dan kami pancarkan padanya beberapa mata air. Liya'kulu, ini dalam ayat
35-nya, liyakulu min thamarihi wa ma'amilathu aydihim afala yashkurun, supaya mereka dapat makan dari buah-buahan yang tadi. Setelah dari buminya mati, dihidupkan oleh Allah dengan air hujan, tumbuh biji-bijian, jadi pohon, berdaun, berbunga, berbuah, buah-buahannya tadi, liyakulu min thamarihi, untuk kita makan buah-buahannya, wa ma amilathu aydihim, dan kita bisa dari segala buah-buahan tadi bisa buat kita usaha, dijual buahnya jadi duit, beli makanan yang lain, bisa. Sumbernya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Afala yashkurun, kenapa kita tidak bersyukur? Buminya mati asalnya, tandus buminya, lalu dihidupkan oleh Allah dari bumi yang mati, tumbuh pohon, tumbuh buah-buahan, bisa kita makan, bisa buat usaha untuk kehidupan sehari-hari. Afala yashkurun, kenapa kita ini tidak bersyukur? Lupa bahwa yang kita makan sumbernya padahal dari Allah. Lupa bahwa yang kita minum mata airnya adalah pemberian dari Allah. Harusnya kita sadar dan bersyukur, karena semua itu gratis diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah cuma minta satu, jalankan apa yang Allah perintahkan. Silahkan mencari rezeki di bumi yang luas ini, cari seluas-luasnya, cari sebanyak-banyaknya, tapi jangan lupa bersyukur, kata Allah. Syukurnya dengan apa? Tidak cukup hanya dengan ucapan alhamdulillah di lisan, tapi dengan perbuatan, yaitu menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah. Itu inti daripada syukur yang sebenarnya. Jadi kita ini banyak-banyak bersyukur sebenarnya hidup. Kenapa? Nikmat Allah itu jauh lebih besar ketimbang daripada ujian yang diberikan oleh Allah. Perbanyaklah bersyukur, karena nikmat Allah jauh lebih besar daripada ujian yang diberikan oleh Allah kepada kita. Nah, kira-kira itu yang bisa ulun sampaikan. InsyaAllah kita sambung minggu depan surah Yasin ayat ke-36 dan seterusnya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan kita istiqomah beribadah kepada Allah, istiqomah menuntut ilmu agama Allah, berkah ibadah yang kita kerjakan, berkah ilmu yang kita dapatkan. Allah wafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah, dan Allah masukkan kita semua ke dalam surganya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ulun akhiri, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.